He tāne kua mauherea e nā Pirihimana o Te Tai Tokerau, ā, kua hāmenehia ia mō te matena o Linda Woods i Kaikohe i te Taite o tērā wiki. Nā mō nā taipitopito kōrero, kia whakawhiti atu tātou ki tō mātou kaikawe pūronga ki a Tumamao Harawira. Tumamao, he aha ngā whakamārama kei a koe? Āe Peata, he tangata 52 tau te pakeke kua hāmenehia mō te matenga o Linda Woods. Nō te ata nei puta ai he wārati hei mauhere i te tāne nei, kai te huarahi o Taraire i e noho ana te huarahi i mate ai te wahine rā. E ai ki ngā pirihimana i whakautua katoatia rātou pātai e taua tāne. I pēhea te mau a nā pirihimana i te tangata nei? I ngā rā tata ki muri nei, e Peata, i tūhura mai ai te ope pirihimana i ētahi o ngā whakaahua o ngā kākahu i mau ai te tangata rā. E ai ki a Riki Whiu o te Ope Pirihimana, i kitea hoki te pītau ira o te tangata rā ki ngā tarau poto. Kāore he kōrero i tua atu i tērā i tēnei wā. Tūmamao kei te pēhea te wairua o tēnei hapori iti nei whai muri i tēnei take? Peata e 4,000 tāngata noa iho te nui o te tāone iti nei o Kaikohe. E ai ki tētahi o ngā kaihāpai hapori ki a Jay Hepi, ka nui tonu te aroha o te tāone, ka noho mai rātou hei pou whakawhirinaki mō te whānau e noho pani nei. Hai āpōpō whakahoki atu ai a Linda Woods ki te kōpū o te whenua, ā, koia anō hoki te rā ka noho te tangata rā ki mua i te aroaro o te kōti, hai āpōpō anō hoki Peata. Ka pai, tēnā koe Tumamao i ōu kōrero.